Yo soy la vid verdadera, y mi Padre es el labrador. Toda rama que en mí no está llevando fruto, la quita, y toda rama que está llevando fruto, la limpia para que lleve más fruto. Ya ustedes están limpios por la palabra que les he hablado. Permanezcan en mí y yo en ustedes. Como la rama no puede llevar fruto por sí sola si no permanece en la vid, así tampoco ustedes si no permanecen en mí. Yo soy la vid, ustedes las ramas. El que permanece en mí y yo en él, éste lleva mucho fruto. Pero separados de mí nada pueden hacer. Si alguien no permanece en mí, es echado fuera como rama y se seca. Y las recogen y las echan en el fuego y son quemadas. Si permanecen en mí y mis palabras permanecen en ustedes, pidan lo que quieran y les será hecho. En esto es glorificado mi Padre, en que lleven mucho fruto y sean mis discípulos. Amén. Amén. Johannes 15, 1-8. Ich bin der wahre Weinstock und mein Vater ist der Weinbauer. Er entfernt jede Rebe an mir, die keine Frucht bringt, aber die fruchttragenden Reben reinigt er, damit sie noch mehr Frucht bringen. Ihr seid schon rein geworden durch das Wort, das ich euch verkündet habe. Bleibt mit mir vereint, dann werde ich auch mit euch vereint bleiben. Nur wenn ihr mit mir vereint bleibt, könnt ihr Frucht bringen. Genauso wie eine Rebe nur Frucht bringen kann, wenn sie am Weinstock bleibt. Ich bin der Weinstock, ihr seid die Reben. Wer mit mir verbunden bleibt, so wie ich mit ihm, bringt reiche Frucht. Denn ohne mich könnt ihr nichts ausrichten. Wer mit mir vereint bleibt, wird wie eine abgeschnittene Rebe fortgeworfen und vertrocknet. Solche Reben werden gesammelt und ins Feuer geworfen, wo sie verbrennen. Wenn ihr mit mir vereint bleibt und meine Worte in euch lebendig sind, könnt ihr den Vater um alles bitten, was ihr wollt, und ihr werdet es bekommen. Die Herrlichkeit meines Vaters wird ja dadurch sichtbar, dass ihr reiche Frucht bringt und euch so als meine Jünger erweist. Amen. Para los que aún no conocen a Verónica, Verónica ha hecho una práctica con nosotros de 5 semanas que termina justamente el día de hoy. Ella ya predicó en la parte alemana de la iglesia hace un par de semanas y también en la Stadtmission de Gelsenkirchen la semana pasada. Y ella se va a presentar, va a decir algo acerca de ella y un pequeño testimonio antes de comenzar el mensaje. Verónica, ich habe dich ganz kurz vorgestellt und jetzt bist du dran. Okay, also Benjamin hat mich gebeten, dass ich vorher noch ein kurzes Zeugnis erzähle von mir. Benjamín me pidió que comparta un pequeño testimonio de mi persona. Genau, also Benjamin hat schon gesagt, dass ich Veronika Kunkel heiße. Me llamo Verónica Kunkel. Ja, und ich bin auch Bibelschülerin an der Bibelschule in Brake. Soy estudiante de la Escuela Bíblica de Brake. Genau, und jetzt bin ich im 3. Jahr und im Ende September werde ich absolvieren. Estoy en mi tercer año ya de estudios y a finales de septiembre concluyo. Genau, und für die Bibelschulausbildung gehört dazu, dass wir jedes Jahr 13 Wochen ein Praktikum machen sollen. Y en la escuela bíblica es así que tenemos que hacer 3 fases de práctica. Genau, und davon war ich 8 Wochen in Kirgisistan, in einem Kinderheim. Y en esta ocasión, la primera parte de este año de mi práctica la hice en Kirguistán. Genau, und 5 Wochen durfte ich dann hier in Gelsenkirchen und Duisburg Y por 5 semanas pude hacer la otra parte de la práctica aquí en el Ruhrgebiet entre Gelsenkirchen y Duisburg. Ja, genau. Und kurz gesagt, heute ist jetzt der letzte Tag von diesen 5 Wochen. Y hoy es el último día de esas 5 semanas. Also die Zeit verging richtig schnell und ich durfte sehr viel erleben und viele Menschen kennenlernen. El tiempo pasó rápido, pero pude vivir muchas lindas experiencias y conocer gente linda. Und dafür bin ich Gott sehr dankbar, dass mich hergeführt hat. Estoy muy agradecida que el Señor me guió acá, a este lugar. Genau, also ich komme aus einer Familie, die in Kasachstan geboren ist. Mi familia nació en Kazajstán. Meine Eltern, also ich komme aus einem gläubigen Elternhaus, dafür bin ich auch dankbar. Vengo de una familia creyente, por lo que estoy muy agradecida. Genau, in Kasachstan hat mein Vater so Hausgottesdienste durchgeführt und war in verschiedenen Dörfern unterwegs, hat gepredigt und Gottesdienst durchgeführt. Y allá en Kazajstán el Señor motivó también a mi padre para que él predicara la palabra en diferentes pueblos. Und meine Mutter hat viel mit Kindern gearbeitet, mit Jugendlichen und wir waren von klein auf mit dabei.
Y mi madre también predicaba mucho la palabra con niños, con jóvenes, y de niña siempre estuve con ellos. Also wir haben über Jesus von klein auf gehört und haben alles quasi mitgemacht. Nosotros siempre estuvimos hablando del Señor y como familia lo hacíamos juntos. Genau, und dann, als ich 6 Jahre alt war, sind wir dann nach Deutschland ausgewandert. Y cuando cumplí 6 años, nos movimos hacia Alemania, Und es war halt ein neues Land, neue Kultur, neue Sprache. un nuevo país, una nueva cultura, un nuevo idioma. Ja, und ich musste dann sofort in die 1. Klasse und ich habe kein Wort Deutsch verstanden. Así que de inmediato me pusieron en la primera clase y la clase era en alemán. Ja, und unsere Wohnung war nur 2 Häuser von der Schule entfernt. Vivíamos a 2 casas de la escuela. Und dann bin ich immer weggelaufen, weil, also ich war ein richtig schüchternes Kind und ich hatte Angst, ich habe nichts verstanden, deswegen bin ich mal weggelaufen und die Lehrer sind hinterhergelaufen. Y entonces yo me huía de la clase para mi casa y la maestra me seguía Und haben auf Deutsch irgendwas hinterhergerufen. y me llamaba en alemán, ¿verdad? Ja, und unseren Eltern wir taten unseren Eltern leid und sie wollten uns helfen, aber sie konnten nicht. Y la gente nos quería ayudar, pero no podían hacerlo. Aber das, was sie getan haben, das war nicht das Beste, was sie tun konnten. Pero hicieron quizá lo mejor que podían haber hecho. Sie haben einfach uns umarmt und für uns gebetet. Nos abrazaron y oraron por nosotros. Und das hat uns ermutigt und auch geprägt, auch im weiteren Leben. Y eso nos motivó y me impactó por todo el tiempo. Ja, und Gott hat ihre Gebete erhört. Dios escuchó sus oraciones. Und Gott hat eine Frau geschickt, die war schon in Rente. Und sie hat dann uns aus dem Unterricht rausgeholt und mit uns Deutsch gelernt. El Señor envió a una mujer que ya estaba jubilada y nos empezó a dar clases de alemán. Genau, und auf jeden Fall dadurch durfte ich lernen, dass Gott wirklich Gebete hört und dass wir für alles beten dürfen. Y a través de eso me di cuenta que Dios realmente escucha nuestras oraciones, que podemos orar en cada situación. Ja, und irgendwann als Kind habe ich dann gemerkt, okay, ich weiß alles über Jesus, ich weiß vieles über Jesus und mache da auch mit, aber ich habe nicht diese persönliche Entscheidung für ihn getroffen. Y como niña me di cuenta, yo conozco mucho de Jesús, pero todavía no he tomado una decisión personal por Él. Ja, und der Glaube der Eltern reicht nicht aus. Y me di cuenta que la fe de los padres no es suficiente. Man muss selbst diese Entscheidung treffen für Jesus. Uno debe tomar esa decisión personal por Jesús. Ja, und das durfte ich als Kind dann tun. Y eso lo pude hacer gracias a Dios. Genau, und dann später, als ich jugendlich war, gab es eine Evangelisation bei uns in der Gemeinde. Y cuando era ya una muchacha adolescente, hubo una evangelización en la iglesia. Und das hat mich nochmal so angesprochen und bewegt, dass ich dann gesagt habe, okay, ich will 100% mit Jesus leben und seinen Weg gehen. Y entonces dije, yo quiero vivir 100% con Jesús y seguir su camino. Ja, und dann durfte ich mich da auch taufen lassen. Y entonces me bauticé. Genau, und so hat Gott immer wieder geführt und führt bis heute. Así que el Señor guió siempre ese proceso y lo guía hasta el día de hoy. Genau, und das ist so mein Zeugnis, wie ich zum Glauben gekommen bin. Ese es mi testimonio de cómo vine a la fe en Jesús. Genau. Aber Gott hat noch so viel mehr in meinem Leben getan. Pero el Señor ha hecho mucho más en mi vida. Es war nicht alles immer so leicht, es gab auch Herausforderungen. No siempre fue todo fácil, también hubieron retos. Aber Jesus war immer dabei oder ist immer dabei. Pero el Señor siempre estuvo ahí y siempre está ahí. Und die Geschichte, wie ich zur Bibelschule gekommen bin, das ist auch eine Geschichte für sich. Die kann ich euch irgendwann mal anderes mal erzählen, das wird zu viel Zeit in Anspruch nehmen. La historia de cómo vine a la escuela bíblica es una historia en sí misma y se las puedo contar en otra ocasión cuando tenga más tiempo. Aber wenn ich jetzt zurückschaue, erkenne ich einfach Gottes Führung und seine Versorgung. Pero cuando yo miro hacia el pasado, simplemente veo la provisión de Dios y su guía. Hat viele Hindernisse aus dem Weg geräumt. Él también quitó muchas cosas de mi vida. Und ich durfte auch in den letzten 3 Jahren erleben, wie Gott sich auch finanziell gekümmert hat. Y en los últimos 13 años he experimentado cómo el Señor se ha preocupado por nosotros. Ja, also ich habe erlebt, wie ich immer wieder so Briefumschläge mit Geld in meinem Postfach hatte. Nochmal. Wie ich immer Briefumschläge mit Geld in meinem Postfach hatte. Also Gott hat Geld geschenkt durch uns. El Señor siempre me proveyó, por ejemplo, en las finanzas,
a través de sobres que llegaban ahí anónimos. Ja, und so hat er dafür gesorgt, dass ich auch die Bibelschulausbildung machen durfte und darf. Y así Él proveyó para que yo pudiese estar en la escuela bíblica. Ja, und ich darf ihm immer wieder lernen zu vertrauen Y he aprendido siempre a confiar en el Señor und in seiner Abhängigkeit zu leben. y vivir en su dependencia. Und dafür Gott sei Dank. Y por eso le doy gracias a Dios. ¿Ok? Ja, genau. Ja, und ich habe mich jetzt hier vorgestellt und auch hier in diesem Bibeltext, den wir heute durchgehen werden, da stellt sich Jesus auch vor. Me he presentado y en este pasaje que vamos a leer el día de hoy, el Señor Jesús se presenta también. Aber er stellt sich hier auf eine sehr interessante Art und Weise vor. Pero Él se presenta acá de una manera muy interesante. Er sagt nämlich, ich bin der wahre Weinstock. Él dice, yo soy la vid verdadera. Er sagt nicht, ich bin Jesus, Gottes Sohn, sondern er sagt, ich bin der wahre Weinstock. Por ejemplo, Él no dice, yo soy Jesús, el Hijo de Dios. No, Él dice, yo soy la vid verdadera. Und das ist irgendwie spannend. Y eso es interesante. Genau, und hier, dieses Bild ist ein Bild von den Ich Bin-Worten Jesus. Y acá hay una figura de cómo podemos caminar con Jesús. Es gibt 7 davon verschiedene allein im Johannesevangelium. Es una de esas parábolas de las cuales hay varias o figuras de las cuales hay por lo menos 7 en el Evangelio de Juan. Und auch so in anderen Stellen in Johannes stellt sich Jesus zum Beispiel vor als der gute Hirte. Por ejemplo, en otro pasaje acá en Juan se presenta el Señor como el buen pastor. Oder zum Beispiel in Johannes 14, Vers 6 stellt er sich als der Weg, die Wahrheit und das Leben vor. O en el capítulo 14, verso 6, se presenta como el camino, la verdad y la vida. Oder als das Brot des Lebens. O como el pan de vida. Und es gibt auch gibt's noch weitere davon. Y hay más figuras de esas. Und hier stellt er sich als der wahre Weinstock vor. Y acá se presenta Él como la vid verdadera. Und mit diesem Bild können wir in unserer heutigen Gesellschaft nicht unbedingt viel anfangen. Y con esa figura quizás no podemos entender muchas cosas en la sociedad actual. Wir kennen vielleicht Weintrauben, wir kennen Rosinen, wir kennen Traubensaft, wir kennen Wein, aber was hat ein Weinstock? Quizás conocemos las uvas, conocemos las pasas de las uvas, el jugo de uvas o el vino, pero ¿qué es una vid? Und das Interessante war, damals, als Jesus sich so vorgestellt hat, konnten die Jünger sofort was damit anfangen mit diesem Bild. Lo interesante es que los discípulos que escucharon a Jesús entendían de inmediato lo que el Señor quería decir con esta figura. Weil dort in der Gegend gab es sehr viel Weinbau und die Leute kannten sich damit aus. Porque allí en esa zona habían muchos viñedos y la gente conocía bastante de eso. Genau, und die Juden konnten auch was damit anfangen, weil zum Beispiel in Hosea, in den Prophetenbüchern oder im Psalm war immer die Rede von Israel als den verwilderten Weinstock oder ein Weinstock aus Ägypten, den Gott herausgebracht hat. Y también los mismos judíos entendían mucho esta figura, porque ya en el libro de Oseas, por ejemplo, se habla del pueblo de Israel como una viña silvestre o como una viña que el Señor sacó de Egipto. Also sie wussten schon, was damit gemeint sein Así könnte. que ellos entendían bastante lo que Jesús quería decir. Genau, aber das Spannende ist auch hier, dass Jesus sagt, nicht nur ich bin der Weinstock, sondern ich bin der wahre, der rechte Weinstock. Lo interesante es que Jesús no dice yo soy la vid simplemente, sino que dice yo soy la vid verdadera. Und im Griechischen ist das Wort für wahr, das kann man übersetzen mit unverfälscht oder original. Y en griego uno puede traducir la palabra para verdadero acá como lo que no se puede falsificar, lo que es lo original. Also Jesus ist sozusagen das Original. Jesús dice, yo soy la vid original. Ja, und das Bild vom Weinstock weist grundsätzlich auf die Beziehung zwischen Gott und seinem Volk hin. Y esta figura del viñedo tiene que ver con la relación entre Dios y su pueblo. Und es zeigt die vollständige Abhängigkeit und die Notwendigkeit der ständigen Verbindung vom Weingärtner auf. Y nos muestra la dependencia que la viña tiene con el viñador, con
¿cómo se dice? El viñador, viñatero. Genau. Und, der, También tenemos diferentes palabras en castellano. genau, und der Weinstock an sich ist keine Zierpflanze, sondern ein Gewächs, was der ständigen Pflege des Weingärtners bedarf. Y el viñedo, la viña en sí, no es una planta que pueda sobrevivir sola, sino que depende del cuidado del viñador. Und würde man den Weinstock einfach vor sich hin wachsen lassen, dann würde er verwildern und wäre unfruchtbar. Si uno deja crecer, por ejemplo, una vid sola, se va a volver una planta salvaje y no va a llevar ningún fruto. Genau, und der Weinstock an sich, er neigt dazu, viele Blätter zu produzieren, wenn man ihn nicht pflegt und keine Früchte oder weniger Früchte. Y la viña dejada por sí sola tiende a producir muchas hojas y muy poco fruto. Ja, und der Weingärtner, er muss den Weinstock beschneiden und bewässern, damit dieser Frucht bringt. Así que el viñatero tiene que saber podar la planta para que lleve fruto. Genau, und Jesus ist der wahre Weinstock und sein Vater, also Gott der Vater, der ist der Weingärtner. Y Jesús entonces es la vid verdadera y el Padre es el viñador. Ja, und der Vater, also Gott, ist derjenige, der den Weinstock pflanzt und pflegt. Así que el Padre es el único que planta una vid y la cuida. Genau, und Jesus, er ist nicht nur Spender irdischer Lebenskraft wie der Weinstock für die Reben, sondern er ist der wahre Weinstock, er gibt das Leben. Y Jesús no solo es el que da vida a las ramas de la vid, sino que Él mismo es la vida. Er ist das Leben. Él es la vida. Genau, und die Rebe hängt vom Weinstock mehr ab als zum Beispiel das Schaf von Hirten oder das Kind vom Vater. Y la viña, por ejemplo, es más dependiente del viñador, o más bien dicho, la rama es más dependiente de la vid que la oveja del pastor o el hijo del padre. Genau. Und so muss sich auch ein Jünger an Jesus hängen, wie die Rebe am Weinstock. Así que los discípulos debemos estar dependientes, así como la rama depende de la vid. Und so müssen wir uns auch an Jesus hängen. Y así debemos estar dependientes de Jesús. Genau, und der Weingärtner ist Gott, der Vater. Así que el viñador es el Padre. Wenn wir das Bild des Weingärtners nehmen, so wird deutlich, dass der Weingärtner derjenige ist, der alles kontrolliert, pflanzt und bebaut. Así que si vemos la figura de nuevo, vemos que el viñador, es decir, el Padre, es el que lo controla todo y lo cuida todo. Ja, und nicht der Weinstock oder die Rebe selbst. Y no la vid no se cuida por sí misma. Ja, und dieser Gedanke muss uns unsere Stellung deutlich machen, dass Gott der Weingärtner ist. Y debemos tener entonces presente que el Padre, Dios, es el viñador. Er hat das Sagen, nicht wir. Él tiene la palabra, no nosotros. Und er kümmert sich um die Rebe, damit sie Frucht bringen kann. Y Él cuida a las ramas para que puedan llevar fruto. Und er kümmert sich um uns, damit wir Frucht bringen können. Y Él nos cuida a nosotros para que también nosotros podamos llevar fruto. Ja, und wenn wir in Vers 2 heißt es, Y en el verso 2 dice: jede Rebe an mir, die keine Frucht bringt, schneidet er weg, und jede, die Frucht bringt, schneidet er zurück und reinigt sie so, damit sie noch mehr Frucht bringt. Toda rama que en mí no está llevando fruto la quita, y toda rama que está llevando fruto la limpia, para que lleve más fruto. Genau, der Weingärtner möchte an seinem Weinstock Frucht sehen. Así que el viñador quiere ver fruto en su vid. Und das Spannende ist, diese Aussage finden wir 8-mal in diesem Kapitel. Y lo interesante es que encontramos esta palabra 8 veces en este capítulo. Und wenn das so oft vorkommt, dann muss es wichtig sein. Y si viene tan repetidamente, tiene que ser importante. Ja, der Weingärtner wünscht sich Frucht. Él quiere fruto. Genau. Und im Vers ist es an mir, das ist ein Teil von dem Bild des Weinstocks und bedeutet vermutlich nicht jeder, der bekennt, ein Jünger Jesus zu sein oder eine Rebe zu sein, ist auch unbedingt ein echter, wahrer Jünger. Y la palabra de estar en Cristo también tiene que ver con que no cualquiera que dice yo soy cristiano, sino que se trata de un discípulo verdadero de Jesús. Genau, oder anders gesagt, nicht jeder, der behauptet, Christ zu sein,
ist auch ein echter, lebendiger Nachfolger Jesu. Dicho de otra manera, no todos los que dicen yo soy cristiano es un verdadero discípulo de Cristo Jesús. Ja, und das ist sehr erschreckend, Y eso quizás puede asustar a algunos, weil es gibt nämlich so viele Jesus-Fans, aber viel weniger echte, wahre Nachfolger Jesus. porque hay muchos fans de Jesús, pero muy pocos seguidores verdaderos de Jesús. Ja, und das ist leider Realität, Y lamentablemente eso es una realidad, weil wir können viel über eine Person wissen, porque quizá podemos saber mucho de una persona vielleicht sogar ein Fan von dieser Person sein, aber diese Person nicht persönlich kennen. y hasta ser un fan de esa persona, pero no conocer a esa persona de manera personal. Ja, und wenn wir dieses Beispiel von Fans nehmen, Y si tomamos ese ejemplo de ser un fan, also die Fans, die investieren sehr viel Zeit und viel Geld, nehmen viel Aufwand auf sich, um ihrem Idol zu imponieren. un fan, por ejemplo, invierte mucho tiempo y dinero para andar detrás de su ídolo. Also sie bekennen ihn sogar in ihren sozialen Netzwerken, in ihrer Familie oder Freundeskreis, auf ihrer Arbeit. Y quizás lo reconocen ante sus amigos y sus compañeros de trabajo. Aber also ihr Idol kennt sie nicht persönlich und sie kennen ihn auch nicht persönlich. Wir haben noch nie mit ihm persönlich geredet. Pero su ídolo mismo no le conoce personalmente al fan. Nunca ha platicado con él, por ejemplo. Und genauso kann es auch mit Jesus sein. Y así puede pasar con Jesús también. Und jede Rebe, die keine Frucht bringt, ist dementsprechend tot. Y cada rama que no lleva fruto en Jesús, entonces está muerta. Ja, und da muss ich zum Beispiel an Judas Iskariot denken. Por ejemplo, podemos pensar en Judas Iscariote. War in dem ganz engen Jüngerkreis von Jesus mit dabei. Él siempre estuvo ahí en el círculo de discípulos de Jesús. Hat alles mitgemacht, mitbekommen. Él recibió todo, oyó todo. Aber anscheinend war nicht am Weinstock dran. Pero de seguro no estaba conectado a la vid. Und jede tote Rebe kann keine Frucht, also jede Rebe, die tot ist, wird abgeschnitten und weggeworfen. Das sind die Konsequenzen. Así que cada rama que no lleva fruto va a ser cortada y va a ser desechada. Esas son las consecuencias. Ja, und ich wünsche uns, dass wir nicht diese toten Reben sind. Y deseo para todos nosotros que no seamos esas ramas muertas. Ich wünsche uns, dass wir nicht nur Jesus-Fans sind, sondern echte, wahre Nachfolger, die an Jesus dran sind oder mit Jesus sind. Deseo de todos nosotros que no seamos solo fans de Jesús, sino que seamos verdaderos seguidores de Jesús. Und einmal im Jahr beschneiden die Weingärtner ihre Weinstöcke. Y cuando vemos más la figura de la viña, Sie schneiden die toten Reben ab, damit die lebenden noch mehr Früchte bringen. vemos que el viñador corta las ramas muertas para que las que están vivas lleven más fruto. Und dieses Bild verwendet Jesus hier. Y esa figura está usando Jesús acá. Dieses Abschneiden, man kann es auch als Reinigen bezeichnen. Y ese cortar, lo podemos, wie kann man das bezeichnen? Mit als Reinigen, sauber machen. Lo puede uno traducir como limpiar. Ese cortar se puede traducir como limpiar. Und dieses Reinigen geschieht mit einem Winzermesser. Y esa limpieza sucede con un cuchillo especial del viñador. Ja, und ist oft sehr schmerzhaft für die Rebe. Y eso es muy doloroso para la viña. Es ist zwar schmerzhaft und unangenehm für die Rebe, aber notwendig, um fruchtbar zu sein. Sí, es doloroso e incómodo para la viña, pero es necesario para poder llevar fruto. Ja, und wenn wir dieses Bild des Reinigens auf uns übertragen, dann können wir viele Parallelen für unser geistliches Leben daraus ziehen. Y siguiendo esa figura de limpiar la viña, podemos hacer muchos paralelos con nuestra propia vida. Wir können nur Frucht bringen, wenn wir uns von Gott, unserem Weingärtner, reinigen lassen. Solo podemos llevar fruto si nos dejamos limpiar por el Padre, el viñador. Ja, und der Weingärtner, also Gott, entscheidet, was abgeschnitten, was weg muss, nicht wir. Y es el Padre, Dios, quien decide lo que debe ser limpio, lo que debe ser cortado, y no nosotros. Und das könnten zum Beispiel bestimmte Gewohnheiten sein, bestimmte Charaktereigenschaften oder unsere sogenannten Lieblingssünden. Y eso podrían ser, por ejemplo,
hábitos que tenemos o cualidades de carácter que el Señor quiere quitar de nosotros. Weil Gottes Ziel mit uns ist, dass wir mehr Frucht bringen und er dadurch verherrlicht wird. Porque el Padre está concentrado en que nosotros llevemos más fruto y en que Él sea glorificado a través de ello. Ja, und das ist oft sehr schmerzhaft und wir verstehen es nicht, aber am Ende lohnt sich das. Y quizás puede ser doloroso, pero al final vale la pena. Weil am Ende wird Gott verherrlicht. Porque al final Dios va a ser glorificado. Ja, und wir Menschen können scheinbar viel tun für Jesus. Wir können viele tolle Aufgaben und Dienste tun. Quizás nosotros como seres humanos podemos hacer muchas cosas para Jesús. Wir können uns in viel hinein investieren, aber ihn persönlich nicht kennen. Quizás podemos invertir mucho tiempo en hacer esas tareas, pero no conocerlo a Él personalmente. Wir können viel versuchen, aus eigener Kraft Früchte zu bringen, aber es wird nichts. Podemos intentar con mucha fuerza propia llevar fruto, pero no va a pasar nada. Wir mühen uns umsonst ab. Nos estamos esforzando en vano. Deshalb fordert Jesus uns auf, in Vers 4 und 5 am Weinstock dran zu bleiben. Por eso el Señor nos anima en los versos 4 y 5 a mantenernos en la vid. Ich lese mal den Vers 4 und 5 nochmal durch. Ahí podemos verlo en los versos 4 y 5. Und da sagt Jesus, Dice el Señor, bleibt in mir und ich bleibe in euch. Eine Rebe kann nichts aus sich selbst heraus Frucht bringen. Sie muss am Weinstock bleiben. Auch ihr könnt keine Frucht bringen, wenn ihr nicht mit mir verbunden bleibt. Ich bin der Weinstock, ihr seid die Reben. Wer in mir bleibt und ich in ihm, der bringt reichlich Frucht, denn getrennt von mir könnt ihr gar nichts bewirken. permanezcan en mí y yo en ustedes. Como la rama no puede llevar fruto por sí sola si no permanece en la vid, así tampoco ustedes si no permanecen en mí. Yo soy la vid, ustedes las ramas. El que permanece en mí y yo en él, éste lleva mucho fruto, pero separados de mí, nada pueden hacer. Ja, getrennt von Jesus können wir nichts tun. Separados del Señor Jesús no podemos hacer nada. Wir brauchen diese Verbindung, wir brauchen ihn, es ist lebensnotwendig. Necesitamos esa conexión para vivir. Na, und in Vers 6 lesen wir eine Warnung. Y en el verso 6 leemos una advertencia. Da sagt Jesus, wer nicht mit mir verbunden bleibt, wird weggeworfen und verdorrt wie eine nutzlose Rebe. Solche Reben sammelt man nur noch auf, um sie zu verbrennen. El Señor Jesús dice ahí, si alguien no permanece en mí, es echado fuera como rama y se seca, y las recogen y las echan en el fuego y son quemadas. Ja, und das ist sehr ernst. Y eso es muy serio, Weil eine Rebe ist dazu da, um Frucht zu bringen. porque una rama está ahí para llevar fruto. Sie ist nicht dazu geeignet, um ein Möbelstück oder ein Balken für ein Haus zu werden. No está ahí para adornar la vid o para una cosa que está ahí nomás puesta. Auch als Feuerholz ist sie schlecht zu gebrauchen. Por cierto, esas ramas ni siquiera sirven mucho para el fuego. Und Jesus sagt, wer nicht in ihm bleibt, der wird weggeworfen wie die Rebe. Er ist sozusagen unbrauchbar. Así que dice el Señor Jesús que el que no permanece en Él va a ser desechado como una rama inútil. Ja, und das ist halt sehr ernst. Y eso es realmente serio. Und die weggeworfenen vertrockneten Reben, das kann zum Beispiel die Fruchtlosigkeit oder die Lieblosigkeit eines egoistischen Lebens darstellen. Y esa rama muerta puede representar una vida sin frutos o una vida falta de amor. Das heißt zum Beispiel, wenn ein Christ nicht die Ehre Gottes sucht, sondern vielmehr seinen eigenen Vorteil. Por ejemplo, cuando un cristiano no busca la gloria de Dios, sino su propio beneficio. Ja, aber es kann auch die Verzweiflung darstellen, wenn ein Christ aus eigener Kraft versucht, durch gute Taten vor Gott gerecht zu werden. Pero también puede representar esas dudas de algunas personas que procuran agradar o ser justos delante de Dios a través de sus propias obras. Das nennt man auch Werksgerechtigkeit. ¿Nochmal? Werksgerechtigkeit nennt man das. Eso se llama Werksgerechtigkeit? Also wenn man versucht, aus eigener Kraft was für Gott zu tun. Selbstgerechtigkeit, Ja. genau. Eso se llama justicia propia.
Genau. Aber und nicht aus eigener Kraft, nicht durch Jesus. Entonces no es por propia fuerza, sino por Jesús. Genau. Und das alles ist unnütz. Y Also todo, bringt nichts. y todo eso que haces por tu propia fuerza no te va a servir de nada. Ja, und so ein Schicksal wünsche ich niemandem von uns. Así que nuestro destino lo decidimos nosotros. Weil unsere Bestimmung als Reben ist es nämlich, Frucht zu bringen, indem wir einfach am Weinstock dranbleiben. Porque nuestro destino depende de que nos mantengamos en la vid, que permanezcamos en ella. Ja, weil unsere Bestimmung als Reben ist es nämlich, Frucht zu bringen. Nuestro destino o nuestra vocación es llevar fruto. Und dafür müssen wir mit Jesus verbunden bleiben. Y para ello debemos permanecer conectados con Jesús. Ja, aber wir sind nicht bloß Deko oder Zierpflanzen, sondern Reben, die Frucht tragen sollen. Así que no somos una planta decorativa para estar ahí nomás, sino que estamos puestos para llevar fruto. Ja, und hier in diesem Text geht es die ganze Zeit um die Frucht. Aber was kann die Frucht sein? Podemos preguntarnos, ¿cuál puede ser ese fruto? Da gibt es mehrere Möglichkeiten. Hay varias posibilidades. Es könnte zum Beispiel die Frucht des Geistes sein. Puede ser, por ejemplo, el fruto del Espíritu. Da gibt es in Galater 5, Vers 22, wird sie aufgezählt. Allí está en Gálatas 5, 22. Da heißt es, die Frucht des Geistes ist Liebe, Allí dice que el fruto del Espíritu es amor, Freude, gozo, Friede, paz, Geduld, paciencia, Freundlichkeit, benignidad, Güte, bondad, Treue, fe, Sanftmut mansedumbre und Selbstbeherrschung. y dominio propio. Und zu bemerken ist, es ist eine Frucht, die in 9 verschiedenen Charaktereigenschaften oder Wesensprägungen zum Vorschein kommt. Vemos que es un fruto de carácter que demuestra la influencia de Jesús en tu vida. Aber spannend ist, wenn wir mit Jesus verbunden bleiben, wird er diese Charakterveränderung in uns bewirken. Entonces, si nos mantenemos conectados con Jesús, Él va a provocar esos cambios de carácter en nuestra vida. Also nicht wir, sondern er. No nosotros provocamos esos cambios, sino Él. Aber Frucht kann auch sein, wenn zum Beispiel Menschen durch unser Zeugnis zum lebendigen Glauben an Jesus finden. Das kann auch als diese Frucht darstellen. Pero, por ejemplo, otro tipo de fruto es cuando otras personas vienen a la fe en el Jesús vivo y verdadero. Genau, und nicht wir, sondern er wird diese neuen Früchte zum Wachsen bringen. Das ist ganz wichtig. Y no nosotros, sino otra vez Jesús es el que hace que esos frutos se produzcan. Weil es geht nämlich um diese aktive Beziehung zu Jesus. Así que la clave está en la relación con Jesús. Genau, weil er derjenige ist, der die Frucht bewirken wird, nicht wir. Porque Él es el que produce el fruto, no nosotros. Denn getrennt vom Weinstock kann die Rebe nichts tun. Porque separado de la vid, la rama no puede hacer nada. Getrennt von Jesus können wir auch nichts tun. Y nosotros, si estamos separados de Jesús, tampoco podemos hacer nada. Ja, und wenn der Christ in Jesus bleibt, dann wird er viel Frucht bringen. Así que si el cristiano permanece en Jesús, va a llevar mucho fruto. Und das geschieht durch die Verbindung mit Jesus. Y eso va a suceder a través de esa conexión con Jesús. Und das Schöne ist, Y lo hermoso es dass dadurch bereichert der Christ nicht nur sein eigenes Leben, sondern auch das Leben von anderen. que a través de ello el cristiano no solo mejora su vida, sino la vida de otros. Weil er wird dann zum Segen für sein Umfeld. Porque Él va a ser de bendición para los que están a su alrededor. Und dadurch wird er auf Gott, den Vater, hinweisen durch sein Leben. Y a través de su vida va a dar testimonio del Padre. Und das macht Gott Freude und Ehre. Y eso alegra el corazón de Dios y le honra. Und das ist das, worum es geht. Y de eso se trata. Und ich wünsche uns, dass wir wirklich diese Bestimmung als Reben ausleben. Y yo deseo que nosotros podamos vivir ese llamado como esas ramas. Ja, und lasst uns bitte nicht nur bloß Jesus-Fans sein, sondern wahre Nachfolger, die die Abhängigkeit mit Jesus leben. Así que no seamos fans de Jesús, sino seguidores de Jesús, que viven en dependencia de Él y llevan fruto. Und da habe ich uns ein paar Fragen mitgebracht, die darf jeder für sich selber persönlich beantworten. Y traje un par de preguntas para nosotros que cada quien puede responder personalmente.
Ja, und ich möchte uns fragen, lebst du mit Jesus? ¿Vives tú con Jesús? Es la primera pregunta. Kennst du ihn wirklich? ¿Le conoces verdaderamente? Verbringst du Zeit mit ihm? ¿Pasas tiempo con Él? Genau, und weil wenn du wirklich eine Person kennenlernen willst, dann musst du mit ihr Zeit verbringen. Porque si quieres conocer realmente a una persona, necesitas pasar tiempo con esa persona. Sie in verschiedenen Situationen erleben, beobachten, mit dir reden, was unternehmen. Así que en diferentes situaciones que vives en tu vida, Und je mehr Zeit du mit einer Person verbringst, desto mehr und besser lernst du sie kennen. y vives con esa persona, te vas a dar cuenta que más y más le vas a conocer. Und da kann man zum Beispiel als Beispiel Eheleute nehmen. Por ejemplo, podemos tomar como ejemplo a los matrimonios, Das habe ich mir sagen lassen. si me permiten decirlo. Also selbst in der Ehe denkt man oft, dass man die Person, also seinen Partner schon bereits sehr gut kennt. Uno piensa en el matrimonio, por ejemplo, que conoce muy bien a su pareja, Aber je enger und je länger man miteinander lebt, pero mientras más cerca y más tiempo uno vive junto, dann erkennt man immer wieder neue Eigenschaften vom Partner und lernt ihn immer mehr und besser kennenlernen, noch besser kennenlernen. uno le va conociendo a su pareja cada vez más. Genau, und wenn man so Eheleute von außen betrachtet, Leute, die lange verheiratet sind, die fangen nach einer Zeit an, sich sogar ähnlich zu sehen vom Aussehen, weil sie gewisse Charaktereigenschaften, Gewohnheiten voneinander übernehmen und das prägt. Así que uno puede observar incluso que a veces las parejas, mientras más tiempo viven juntas, hasta se van pareciendo el uno al otro, incluso en situaciones de carácter. Genau, und so ist es mit Jesus auch. Y así es con Jesús también. Wenn wir wirklich Zeit mit ihm verbringen Si pasamos tiempo con Él realmente und ihn wirklich kennenlernen, y le conocemos realmente, dann werden wir mehr in sein Ebenbild verwandelt, werden immer mehr ähnlicher. vamos a ser transformados en nuestra vida, siendo cada vez más semejantes a Él. Ja, und Christsein, worauf es wirklich ankommt, ist wirklich diese Beziehung mit Jesus zu leben, also in Jesus zu bleiben. Así que ser cristiano es esa vida de permanecer en Jesús, vivir con Jesús. Es geht darum, dass wir wirklich Zeit mit ihm verbringen, ihn kennenlernen, so wie er wirklich ist, nicht nur durch Erzählungen oder durch Hörensagen, sondern ihn persönlich. Se trata de pasar tiempo personal con Él, no solo conocerle porque hemos oído de otros o del pastor, sino pasar tiempo personal con Él. Genau, und dazu müssen wir Zeit mit ihm verbringen. Así que pasa tiempo con Jesús. Aber die Frage ist, wie? ¿Y cómo puedes preguntarte? Und die Antwort ist eigentlich ganz einfach. La respuesta es bien fácil. Bibel lesen und Gebet. Leer la Biblia y orar. Aber das klingt so platt, aber darin liegt der Schlüssel. Quizás puedes decir, pero qué simple es eso, pero ahí está la clave. Weil wenn wir jemanden wirklich lieben, dann verbringen wir sehr gern Zeit mit der Person und sehnen uns nach Begegnungen und Gesprächen. Porque cuando amamos a alguien, entonces pasamos tiempo con esa persona. Ja, und ich wünsche uns, dass wir Jesus wirklich lieben lernen und Zeit mit ihm verbringen, und zwar freiwillig. Y yo deseo para cada uno de nosotros que amemos a Jesús y que pasemos tiempo con Él de forma voluntaria. Aber ich weiß auch, dass oft im Alltag sieht das ganz anders aus. Pero yo sé que en el día a día a veces se ve la cosa muy distinta. Ja, wir haben oft sehr viel zu tun. Tenemos mucho que hacer a veces. Wir müssen viel erledigen, wir müssen arbeiten gehen. Tenemos que hacer tareas, tenemos que ir al trabajo. Dann ist da noch der Haushalt und die Kinder müssen versorgt werden. En la casa también hay que cuidar, hay que limpiar, hay que cuidar a los niños. Vielleicht ist man krank und hat viele Termine. Quizás estás enfermo, tienes muchos compromisos. Ja, viele Gedanken, viele Sorgen, viel Hektik und da kommt die Zeit mit Jesus leider viel zu kurz. Y tienes muchas preocupaciones y pocas fuerzas y entonces te das cuenta que no pasas tiempo con Jesús. Aber es ist so wichtig für uns als seine Nachfolger, wirklich Zeit mit ihm zu verbringen. Pero es muy importante para nosotros como seguidores de Jesús que pasemos tiempo con Él. Und durch seine Abhängigkeit mit ihm zu leben. Y que vivamos a través de la dependencia de Él. Und ich muss sagen, da ist Jesus mir persönlich zum großen Vorbild geworden. Y debo decir, el Señor Jesús es realmente un ejemplo para nosotros. Weil ist zwar Gottes Sohn, Porque Él es Hijo de Dios.
Ja, aber er hat, zum Beispiel im Lukas-Evangelium lesen wir oft, wie oft er sich zurückzog, um Zeit mit Gott, mit seinem Vater zu verbringen. Nach irgendwelchen Wundern oder irgendwelchen Erlebnissen, er zog sich immer zurück und nahm sich viel Zeit mit seinem Vater. Y en los evangelios vemos que en bastantes ocasiones él tomó tiempo a solas con el Padre después de haber hecho milagros o después de haber tenido un día ocupado. Él tomaba tiempo aparte con el Padre. Ja, und wenn Jesus das als Gottes Sohn tat, wie viel mehr sollten wir es tun? Y si Jesús como el Hijo de Dios lo hizo, ¿cuánto más nosotros deberíamos hacerlo? Und lasst uns da sein Vorbild folgen. Así que sigamos su ejemplo. Also im Gebet gibt es so viele Möglichkeiten, wie wir beten können. Para orar hay muchas posibilidades de cómo podemos orar. Ja, wir können zum Beispiel, was ich gerne mache, so Gebetsspaziergänge. Por ejemplo, algo que me gusta hacer es salir a caminar y orar. So einfach raus in die Natur, um mit Jesus über alles zu reden. Estar fuera en un ambiente natural y hablar con Jesús. Ja, aber ich kenne auch Menschen, die zum Beispiel sich bewusst Zeit nehmen, mit einer Tasse Kaffee und ihrer Bibel sich in ihren gemütlichen Sessel setzen und dann bewusst Zeit mit Jesus verbringen. Pero también conozco gente que se ponen cómodos en un sofá, toman su taza de café y pasan tiempo con Jesús. Also diese ganz Bewusstheit mit Jesus verbringen. Lo importante es que pases tiempo con Jesús de manera consciente. Ja, was auch helfen könnte, ist zum Beispiel auch seine Gedanken, seine Gebete aufzuschreiben. Puede ayudar también escribir lo que piensas o tus oraciones. So quasi Briefe an Gott. Como una carta al Padre. Das könnte auf jeden Fall helfen. Aber was auch helfen könnte, ist zum Beispiel bewusst im Alltag sich 1, 2 Wecker zu stellen und einfach so als Erinnerung, dass man sich jetzt bewusst Zeit für Jesus nehmen könnte oder sollte. También quizá te puede ayudar poner tu alarma varias veces al día para recordarte que tienes que hablar con Jesús. Genau, weil es gibt so viele Möglichkeiten, aber lass uns das wirklich nutzen. Hay muchas posibilidades, pero pongámoslas en práctica. Auch ganz bewusst im Alltag. Y muy conscientemente en el día a día. Weil jemand hat gesagt, beten lernt man beim Beten. Porque alguien dijo, orar aprende uno orando. Ja, und lassen das ganz bewusst tun. Así que hagámoslo eso muy conscientemente. Weil beten ist nicht nur bitten, Orar no es solo pedir, sondern beten ist auch einfach in der Gegenwart von Jesus zur Ruhe und bei ihm aufzutanken. sino orar es también estar en la presencia del Señor Jesús, tranquilizarse ahí y llenarse de Él. Und das ist so wichtig für uns. Y eso es muy importante para nosotros. Und das Schöne ist, wir dürfen mit Jesus über alles reden. Der freut sich, mit uns Zeit zu verbringen. Y lo lindo es que podemos hablar con Jesús de tantos temas y Él se alegrará de estar con nosotros. Genau, und wenn wir zwischen Vers 7 lesen, da heißt es, wenn ihr in mir bleibt und meine Worte in euch bleiben, dann könnt ihr bitten, was ihr wollt, und ihr werdet es bekommen. Y en el verso 7 dice, si permanecen en mí y mis palabras permanecen en ustedes, pidan lo que quieran y les será hecho. Genau, und hier ist eine Verheißung, dass Gott unsere Gebete erhören wird. Es una promesa de que Dios va a escuchar nuestra oración. Genau, und Wilhelm McDonald hat einen guten Zitat, wo er das Thema ganz gut zusammenfasst. Y vamos a resumirlo con esta cita. Er sagt nämlich, also in Jesus bleiben ist das Geheimnis eines erfolgreichen Gebetslebens. Nochmal. In Jesus bleiben ist das Geheimnis eines erfolgreichen Gebetslebens. McDonald dice que estar en Jesús es tener una vida exitosa de oración. Je enger wir beim Herrn bleiben, desto mehr lernen wir zu denken wie er. Entre más cerca estamos del Señor, más aprendemos a pensar como Él. Je mehr wir ihn durch sein Wort kennenlernen, desto mehr werden wir seinen Willen verstehen. Entre más conozcamos su palabra, más vamos a conocer su deseo y voluntad. Und je mehr unser Wille mit dem Sein übereinstimmt, desto sicherer können wir sein, dass unsere Gebete erhört werden. Y entre más sometamos nuestro deseo al de Él, más vamos a ver respuestas a nuestra oración. Na, und wenn wir in Jesus bleiben, ihn wirklich kennenlernen, dann werden wir ihn besser kennenlernen. Así que si permanecemos en Jesús y permanecemos en Él, le vamos a conocer personalmente. Jesus wird unsere Gebete erhören. Va a escuchar nuestras oraciones.
Genau, und Christsein, worauf es wirklich ankommt, ist einfach in Jesus zu sein, mit ihm zu bleiben, am Weinstock dran. Así que ser cristiano es estar con Jesús, permanecer en Jesús, permanecer en la vid. Und das wünsche ich uns allen, dass wir wirklich nicht aus eigener Kraft leben, nicht leisten, sondern einfach bei Jesus sind, mit ihm sind. Y eso deseo para cada uno de nosotros, que no vivamos por nuestra propia fuerza, sino que vivamos en Cristo. Und er wird diese Frucht durch uns zum Wachsen bringen, Y Él va a hacer que ese fruto crezca a través de nosotros. damit Gott dadurch verherrlicht wird. Y Dios va a ser glorificado a través de ello. Deswegen ist Christsein ist einfach ein Jesus sein. Así que ser cristiano es simple, simplemente permanece en Jesús. Amen. Amén. Ich bete, oro. Padre, gracias. Gracias por la vida de Verónica, Señor. Gracias por esa palabra que la usaste para traer a nosotros el día de hoy. Danke, Herr, für Veronika und danke auch für Ihren Dienst unter uns in diese letzte Woche. Wir beten auch, dass du sie segnen kannst in seine Hinreise heute Abend nach Bracke, Herr, und dass du sie beschützen kannst, dass du sie, Herr, Kraft schenken kann mit alles, was sie noch zu tun hat bis den Absolvierung im September, lieber Vater. Danke für ihr Leben in Jesu Namen. Amen. Dankeschön.